Tarde bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiru, bon siman, nos ta den nos programa di deporte manera semper, di djaluna pa dja bierne pa trece bo informacionnan di deporte cu nos tin pa bo. Awe mi a dal un pechi, un style di carnavalesco nan, nos ta den e ambiente di carnaval, anto manera semper nos ta gusta haci bochincha. Un saludo pa Erika Mercera, Erika Mercera awe bon awe ta dia di trabou, normalmente mester ta liber awe. Pero awe ta dia di trabou despues di gran marcha. Tur hende mester ta na trabou ke men Erika tambe ta na trabou awe. Saludo pa tur e karnavalistanan tambe ku a move den nos kayanan ayera. E publiko kanta e kaminda ku segun nos tur kos a kana bon pasobra nos no tende nos no a tende nada partikular aki aya ta tin algun suseso ku a tuma luga. Den trafiko autonan ka kore bolto ku tur eseinan nos tin bai un poko mas trankil den nos trafiko no tin mester ta tantu lokura asina den e dianan aki tambe kaminda nos ta selebrá manera semper nos ta bai ranka sali ku nos bochincha kon pa laga Feliciano hasi bochincha hasi bochincha pa mi. Feliciano, como goza di carnaval ayer? Ma sinta aki den, manera kustumber, kontrolá tur kos. Sí, ne? Aha, pa loke ta e transmishon no a bai kompletamente manera e mester a bai, pasobra nos ta tin un fayo tékniko ku e komunikashon entre e lokalidat i studio, pero loke ta e presentashon di e transmishon, Pabien, bos nan hacié perfecto. Sigur sigur. Pero solamente e comunicacion si un ora un ora asina aki tabata cay afó, nos ta sa adelantá tambe cu tin e problema ey, pero nos no ta por a remedié y awe nos a bay, pero e servicio di e compania cu nos ta usa ta pesimo. Pesimo. Mi ta bai publik'é tambe. Ke a pasa? Konta nos. Konta nos ke a pasa. Bon, tin un aparato ku ta esun ku nos ta usa di un kompania, ku ta e kompania ku nos ta paga aña den, aña afó, aña den, aña afó. Anto nunka nos un faya. Anto derepente e aparato a daña. Anto bo ta bai awe ta e servicio mi ta sa caba si e servicio ta asina malo cu bo ta yega ya awe si nos nos un por haci nada nos no nos un ta traha awe ke cos ney si pero juffrouw e cos aki ta un aparato cu nos ta paga aña den aña afo anto cu nos mester di dje awe nochi nos mester di dje maña. No, pero awe ku mañan si nos un ta traha. Aha! Te djarason nos ta traha. Ki mende gewoon a bai keiru bai trabou ando. No, tristo bo sa. No, pero awe ta dia normal di trabou. Natural. Si, pasobra e dia djawe na ku e kambi'é pa dia di Rincon, toh? Juist, pero no. E servisio mester keda kore normal. No, pero e servisio no. Mi ta bai skirbi na un karta si. Pa mi bisa ki pesimo. Semper mi a tende si ku nan servisio ta pesimo pa loke ta servisio asina ei. No e e komunikashon mes ku nan tin no ta no ta pesimo, pero nan servisio si ta horibel. Si, nan mester hasi algu na e servisio ei. Anto mi ta bai skirbi e e gerensha un karta pasobra ta ta. Un pesimo, pesimo. Hasta ora bo yega ya e cara cu nan ta wak bo den lugar ey bo ta bisa eso si. No, pero nan ta nan ta cansa ayera nan a celebra balia nan cu nan cara nan bo si comprende pa nan si infeliz. No, ne lugar ey no ta awe so, ta tur dia. Ta tur dia cara nan ta. Si, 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 si. No, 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 no. Horibel, horibel. Bo? Wak, Feliciano, ne awe nos a papia cuenta di liber. Un bek nos a pasa nos noticianan di deporte, tin un par di noticia interesante. Si, si, ki rato nos ta pasa nan. Awe, awe ta, bo ta mira den pasado nan a tuma e decision awe di ta un dia liber. Ku antes tabata dia liber e di dos Pinksterzondag, Pinkster riba mandag e tabata ta nan a pone riba djaluna pa bo ta liber ke men despues di gran marcha nan a skuif e pone nan i aktualmente nan a skuif e mandele pa 30 di aprel dia di Rincon. I aki nan un par aña pasá mi a trese e punto aki dilanti no, desishon ku nunka ami tabata ke men di mi por a biba ku e desishon aki pasobra en bes di bai dilanti bo bai atras. Dikon? Paso awor aki, e aña aki 30 di aprel ta kai riba djadumingu ku normal ta un dia liber kaba. Bo mende ke mi ke men Feliciano? Ke men di awor aki bo a pèrdè e un dia di djaluna ku bo mester ta ta liber aki ku a skruif bai dia 30 di aprel, e ta kai pa kolme aña aki riba djadumingu tambe. Ke men di en bes di bo ta selebrá praktikamente bo 12 dianan liber ofisial Di aña, e aña aki ta djesun nan a bira si bo mir'ele den e konteksto ei ku mi ta but'ele. Ami ta haña den un dekreto nan por a kambi'ele di tal but'e di tal manera ku ora ku 30 di aprel kai riba djasabra ku djadumingu bo ta but'ele e dia liber normal djaluna bèk den dia den temporada di karnaval. I aina nan ta gosa di nan dia liber manera semper nan ta tin. Esei ta Renny su opinion. Desishon ku e dirigentenan a tuma den pasado, nan tene kuenta ku esei, nan tene kuenta, nan no a mira esei, nan a mira e parti popularidat pa asina nan trese un punto asina sin sa ku ba manda e klase tradó un dia atras di su dia di fiesta kada kuater aña òf kada temporada ku dia 30 kai riba djasabra òf djadumingu. Esei ta loke nos ta trese pa bosnan. Pero nos ta cuminsa mesora cu nos noticianan di deporte interesante para keto. Hendenan, hendenan di Concacaf a bin Boneiru, nan a bay keur nos stadion na Rincon. Ami ta di Rincon mi ta, mi ta sinti mi rinconero para keto. Berde, berde yerba keda. Anto nos tin informacion cu nos por comparti cu bosnan di ca tuma lugar y Feliciano ta. Of 2000 no, 200 lux, nan a bai pa 1000 lux tambe, ke men di ta claridad completo ta bai tin den stadion aya na Rincon, Stadion Antonio Trinidad, ku ta kedando un preciosidad pa loke ta trata e parti di tereno kaminda bo por hunga weganan internacional, y esei ta nifica tambe ku nos prome wega internacional ta on, esei ta dia 28 Di mart proximo nos ta bay mira nos seleccion nacional, nos seleccion grandi ta bay enfrenta ekipo, cua ta e nomber dje ekipo trobe nos ta keda di BBC, pero importante ta cu nos seleccion ta bay hunga dilanti su publico despues di basta tempo nos ta bay haya un partido oficial internacional pa nos mira Aki nan na Boneiru mes. Tur kos a kana ta kanando segun plan, segun nos a komprondé tambe. Nos a skucha Luti Balentin tambe den siman ora ku Erika mes tambe a entrevist'é. Tur kos ta kanando bon. Aki aya tin un par di kos ku ta ta nan ta traha riba dje, pero pa e dia 28 tur kos ta up to date pa asina. Nos bay haña e wega di Nation League di nos seleccion di Boneiru. Sigur sigur un tremendo tremendo cancha color berde berde. M'a mira mi caba con nos ta bay nara e wega. Atencion Boneiro! E bala ta den territorio defensivo defende pa parti di Robert Frans tocando di links rechts dilanti patras den su parti defensivo bayendo buscando meimei tereno. E mediocampo ta domina. Akinan nos ta haña Anita ke bal e ta sigui bai ku un pase largu dilanti ponendo Arton na kareda. Arton ta domina e ta gana drenta den area grandi e ta kabin patras bunita buskando su kompañé atakando atakando Boneiru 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 e bala ta drei riba e yerba artifisial na nomber di James Pablo ku un tiro ta bini ante e bala. Pasó te promé gol a kai na Boneiru. Ate nos a narele pa bate. Eh, nos ta ban skucha nos hendenan, nos oyentenan. Nos oyentesnan. Saludo, nos tene na liña? Sí, nos tene na liña tambe. Nos ban tende. Alipio, bo tin magi papia tele e yamada un felis felis siman pa bo Alipio. Felis siman tambe pa bosonan tur den Aidena. Renny mi ke bo ta duna mal informashon. Mion bo bel presidente e por bisa bo precies kiko e kos ta ku ta Concacaf of ta FIFA. Ah wel, bon, den den e komunikado nos ta mira nomber di FIFA tambe, pero dor ku ta trata di un partido di Nation League anto mi ta papia di parti Concacaf tambe, no comprende? No, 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 ami papia wak tokante tereno. Di e tereno? Sa, anto mion informa señor Valentin pa no duna Como ta comentario Robert? Ok. Correcto. Ate palabra. Dank Dios Feliciano ta pa yuda nos semper. Segun e reglanan di FIFA bo ta referi na dje Alipio? Segun exigencianan. Lo mi bay sigui bisa mas, yo mi tambe cuminsa duna mal informacion. Ah wel bon. Informa Luti. Danki. Ok. Bon, danki pa e informacion di parti di Alipio aki. Bon, nos a trece parti dilanti cu ta admirando cu e partido di futbol ta bay tuma lugar na Boneiru. E emocion ta, e emocion ta grandi, Feliciano. Hombo baraketo. Baraketo. Asina e shownan. Nos ta bai wak, nos ta bai wak, nos pone e informashon korekto di parti di Luti Balentin ku ta presidente di Federashon di Futbòl Bonoriano, pa asina nos sa presis, pa nos duna bosnan informashonnan korekto manera nan ta. Esei ta bèrdat di parti di loke Alipio ta trese dilanti. Masha tempu mi tende nos amigu Ibis Rous. Papia por ta Ibi ta Ibi ta ahí si no? Ibi ta ahí. Un saludo pa Ibi Serrose esunnan ku mira Ibi banda nan bis'é Rene manda saludo p'e i por ta e ta selebrá karnaval e dianan aki tambe. Interesante. Nos tin otro notisia ku nos por kompartí ku bosnan aki. Mira ki Didi Gregorio un hóben ku tremendo kurason i tambe ku bunita gesto pa Kòrsou. Lo nos wak kiko e hóben ki Didi Gregorio ku ta un di e peloteronan di Grandes Liga ku kiko el a hasi. I e gesto ku el a hasi ta trata kinan di e hoben humilde ku bon kurason i ku sigur lo keda risibí bendishon di ariba. Loke ta trabounan di nos gobernantenan di tur tempu mester hasi, kual nan no ta hasi, anto nos hobennan pelotero sí ta zòrg di hasi loke ku ta na nan alkanse. E hoben aki a bin kuné dilanti, tambe el a skohe un un. Bario humilde, esaki ta pone ku e bario di Tera Kòrá, esaki ta na nos hermana isla Kòrsou, lo keda bendishoná ku un parke di beisbòl. E hóben aki di di sigur no por a drumi ayera pa kontené tur ku a e tabata kontentu ku e tabata. Nos di Deporte sigur di Bos di Boneiru ta gradisiel e hoben aki tur klase di éksito ku e bunita gesto ku el a hasi pa e bario di Tera Kòrá, Tera Kòrá na Kòrsou, tresiendo un parke di un parke di beisbòl sigur pa nos hobennan. Aya na Kòrsou, esei ta loke ku. Un saludo pa Nochi tambe. El Nochi. El Nochi. No, m'a entrevistá si un di e e politikonan payaso yu. Ma kere ku bo tambe ta den. No, bo ta den? Mi ke bo mira un payaso men kon ku bo. No, nan di nan ta gana elekshon. E payasonan. E payasonan ta gana elekshon. Semper nan a gana. Nan a gana semper. Awor nan lanta grupo mi bai karnaval ku di. Un tempu mi ke mi tambe ta forma parti dje pais pero mi gana elekshon. Mi gana tambe. Oh? Gana, pero mi tambe keda den. Si, bo tambe ta den. Basi hopi koi payaso di ei. Basta koi payaso. Para keto. Red Sox a firma Yu Cheng. Yu Cheng. Nos mira kiko esaki ta bisa. E team di Boston Red Sox a firma e infielder. Yu Cheng. Yu Cheng ta hunga tantu shortstop komo segunda base. Red Sox a pone e fielder Trevor Story riba lista di hungador inkapasitá, e fielder Trevor Story riba e lista di inkapasidat i nan a firma e Yu Cheng. Ta kere esaki mester ta un hapones òf un chines nei si. E mester ta bin di banda di Hapon ei. No, di taiwanes esaki ta. E pelotero taiwanes tin bintishete aña di edat i tin eksperensia hungando ku timnan manera Guardians, Padres, Rays i tambe Red Sox mes. Yu Cheng lo reforsá e infield di Boston Red Sox. Esei ta informashonnan ku nos tin pa bo. Ayera tambe tabata tin den fin di siman tin basta partido di futbòl ku a tuma lugá na Europa ya. Un di esunnan ku ta hala semper ku tur hende tin, un di ekiponan ku tur hendenan tin bon na bista ta ku ta e ekipo di Paris Saint Germain ku tur su estreanan. Bon, nan sa di gana den fin di siman ei ku skor di kuater tres riba e ekipo di Lyon segun mi nan hunga. Caminda Mbappe hinka dos gol, Neymar a hinka un, Neymar a sali lesioná banda di sinkuenta minuut na nan ta wak bezig ta wak kon ta bai sigui ku Neymar, kuantu wega e ta bai keda inaktivo òf ku e ta bai alkansá pa hunga e di dos wega kontra Bayern Munich den Champions League. El a bira su ènkel ei, nos a komprendé. I ban wak kon ta ban sigui ku Neymar. Messi tambe ingo nèchi gol di tiro liber ayera tambe pa asina seya viktoria pa ekipo di Paris Saint-Germain. Tambe na me Hulanda tambe tabata interesante den e weganan di futbòl di Eredivisie. Bo tabata tin si nos no ta erá Feyenoord ta hunga kontra AZ e dosnan. AZ kontra ta e dos ekiponan ku ta na promé lugá riba e parti mas ariba dje tabla di posishon i nos wak kon e resultadonan tabata ta ayanan. Ayanan bo tabata tin ayera ku a tuma un par ta tin un par di partido ku a tuma lugá na Hulanda i esakinan tabata òf mihó bisa djasabra bo tabata tin e weganan ku a tuma lugá. Djasabra bo ta tin Volendam ku a enfrentá ekipo di Vitesse. Volendam a gana Vitesse dos pa nada. Groningen a empatá ku FC Emmen. Anto e wega interesante tabata Feyenoord kontra AZ Alkmaar. Akinan Feyenoord a gana ku skor di dos pa uno. Heerenveen tambe ta gana Cambuur dos pa uno. Go Ahead Eagles ta gana Twente ku skor di dos pa nada. PSV ku Utrecht ta empatá dos dos. Sparta Rotterdam. Kontra Ajax, aki nan Ajax ta golea Sparta ku skor di kuater pa nada, anto NEC ta dal Exroiler ku skor di tres pa nada. Esei ta e weganan ku a tuma lugá ayera na òf fin di siman na Hulanda. Anto nos wak e tabla di posishon. Na Hulanda Feyenoord ta riba den bintidos wega nan tin 49 punto sigui pa Ajax ku tin 46. Bo tin AZ Alkmaar tambe, AZ ta en el a perde, el a keda ku 44 punto, sigui na di kuater lugá PSV ku 43, na di sinku lugá bo tin Twente ku 40, esei ta e promé ekiponan ku ta riba e tabla di posishon. I su manera bo san sa, esun ku kaba na promé lugá titulá kampion ta den Champions League direktamente, e di dos. Esun ku sali na di dos ta bai hunga den e parti eliminashonnan pa wak ku nan ta haña un puesto den Champions League i e di tres ta bai hunga p'e parti di Europa League, UEFA League tambe. Esei ta e informashonnan ku nos tin di parti di futbòl di Eredivisie na Hulanda. Cual kinan tambe nos hendenan ta sigui nan hopi. La nos wak den La Liga con cos ta bay cu Barcelona cu e ekipo di Real Madrid cual tambe tin hopi fanatico akinan. Anto interesante con e weganan ta desaroya ayanan tambe na den La Liga na Spaña. Weganan ku tabata tin djasabra tabata Almeria kontra Real Betis. Betis ta gana tres pa dos, Sevilla ta gana Mallorca dos pa nada, Athletic Bilbao ta gana Valencia ku skor di dos pa unu, Getafe ta ta empatá ku Rayo Vallecano unu unu, Atletico Madrid ta gana Celta Vigo ku skor di unu sero, Valladolid. ta gana ta empatá ku Osasuna sero sero. Barcelona ayera ta gana di Villarreal ku skor di uno sero. Espanyol ta pèrdè kontra Real Sociedad. Esei ta tambe ora nos wak no weganan aki ta weganan ku basta un siman pasá kaba. Esunnan ku nos tin awor aki no esaki ta Mallorca gana Villarreal kuater pa dos ayera. Real Madrid a gana Osasuna dos pa nada, esei ta djasabra. Espanyol a gana Elche unu sero, Real Rayo Vallecano empatá ku Sevilla unu unu, Atletico Madrid a gana Atletico Bilbao unu sero, esei ta ayera, i Barcelona a gana Cadiz ayera ku skor di dos pa nada. Awe tambe tin un par di partido aya den La Liga, nos wak kon e standing ta. Barcelona nos sa ku ta ariba. Riba e tabla di posishon aya na na Spaña, Barcelona ta riba ku 59 punto, leu riba Real Madrid ku tin 51, sigui pa Real Sociedad ku tin 43 i Atletico Madrid ku tin 41. Anto di parti di e goleador na goleador tambe di e. Di La Liga ta Lewandowski di Barcelona ku tin un total di diesinku gol riba su nòmber. Un dje hungadornan tambe ku ku hendenan ta sigui hopi djaserka ta Karim Benzema, e tin diesun gol riba su nòmber. I den Ligue One bo tin Mbappe ayera ku su dos gol, bo tin Jonathan Davis tambe nan tur ei ku diesinku gol riba nan nòmber aya na den Ligue One. Esei ta informashonnan ku nos ta kompartí ku bosnan. Nos tin di deporte ayera tambe tabata tin den NBA. Nos wak den NBA ta tin e wega di tur strea kaminda e team di LeBron James a enfrentá. E ekipo di laga nos wak kon e wega a desaroyá ayera den NBA aya na Merka. LeBron James ta pèrdè kontra e tim di Gianni ku skor di 184 pa 175. E tim di LeBron James a pèrdè ayera ku Giannis den e wega ku nan a hunga ayera. Nos wak e resultadonan e kon e wega a desaroyá ku e hungadornan aki. Nos wak no nos no tin e informashon ei si òf si nos tin e si. Ayera pa e ekipo di LeBron James esun ku a skor mas tantu punto. Ayera pa ekipo di LeBron James tabata e hungador Brown ku a skor 35 punto pa e ekipo di LeBron James i LeBron James mes a hunga dieskuater minüt, e tabatin un rebond, kuater assist i tambe el a skor diestres punto. Anto di parti di e tim di Giannis bo tin esun ku a skor mas tantu punto ta e hungador Tatum. Ku a skor un total di 55 punto. E ta e longa 35 minuut. E ta tin dies rebound i seis assist pa ekipo di team di Giants. E asina Jaime, Gianni, den e wega ku nan a hunga ayera. Tremendo wega di All Star Game den NBA. Bo tin tambe e proximo weganan ta hunga dia 23 di februari. E campeonato mes ta sigui. Ku di kantidat di wega ku tin pa nan hunga. Nos wak otro informashon di deporte ku nos tin pa kompartí ku bosan. Mi nos tin amigu Nochi Wille ta dal un sòpi aki ku ta pone nos barika keda gruña aki bandanan. Nochi bo mester a bin ku dos si bo sa òf tres pasobra bo sa ku ta keda den studio. Regalá nan regalá awe. Que yo, mi tin wak no? Blijf hier. Mi tin wak, tin wak bo bon. No? Tela, no va mire, e nan ke sopi, bo wak? E nan ke sopi nochi. Mi di Ivy a aparece. Esta bon, la nos ban scucha Ivy, la nos ban scucha Ivy. Ivy sa nos un feliz atari bon siman pa bo. Randy Feliciano y tambe Norwin Concepcion Willem, un bon tardi y tambe un bon tardi na e pueblo bonoriano. E nochi ta yaluz Feliciano ta riba bo. Pasobra bo tin bon hendenan cu ta Trese sopi pa duna bo forsa pa bo keda duna e programa aki Bida. Bida. Ba komprondé mi no? Sí, nos ta Sí. ta komprondé. Pero, pero e Randy. sopi ta holi un kos. Korekto. Esei no a bisa nada otro. Ya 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 ya. Awel e ta e ta hole amor. No oh. Esa wole amor, sintimento. No, chi no bai. Keda ke programa. Cual ta programa? Esun deporte of esun di Trae noticia. Trae noticia. E tiene ki no bay brua seti breku. No ta den programa di deporte hoki. Si, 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 mi ta comprende si no. Como cu bo trece nochi den programa? No, a trece mi. Sí, el a bisa cu bo a bini cu sopi. No, no, nos no invita, nos no invita nochi. Sí, sí, sí. Anyhow, Randy laga nos keda riba e programa di deporte. Bon. Siman pasá, Randy, mi mes no tabata na Boneiru. No haci falta. Corecto, pero mi a laga mi lorito pa e bisa una mitad. Ta lorito. Ah, pero en bisa no bo ta. Ablief? E no a bisa o no bo ta? No, ami bi, no cu mi ta bisa abo. No, e, e lorito un bisa. No? No. No, e no a trece informacion pa nos. No? Oh. Trece donde el a pula Paso bay. Kaya ta papia. Ah. E Kaya ta papia cu e lorito cu mi a laga na cas. A trece cu mi no tabata riba isla. Ba comprende? Bo tin, no, bo tin cu instruí mihor ya. E si, corecto. Ba comprende ta Ala saca ke cu hamber, mentira. eh. E ta busca problema cu mi hendenan cu mi tin bon amistad cu nan. Pero mi ta bay corrigié si. Pasobra awor aki e ta scuchando. E ta scuchando bo, Renny. Kibi, como ta nos stadion? Nos stadion e Rincon, e yerba. Bon, Renny, tur locual cu ta di Boneiru, mi ta voor. Mi ta voor, ta di Bonaire ta. Rincon ta un bario cu mi antepasadonan a sali for di djayanan. E mi tambe ta heredero, mi ta un di e rinconeronan. Bini bin lanta un pueblo nobo aki na Tera Kòrá. Maske ku tin hopi hende ta yalus, pero Seraus ku a bi Suarez ku a bira Seraus a bin lanta un pueblo nobo aki na Tera Kòrá. Bo a komprendé mi, no? Den Tera Kòrá Esei ta nifiká ku ami ta siña, abo ta siña, nos ta bai dilanti. Korekto. Korekto, ta asina mester ta, Randy. Pero abo, abo ta, abo, abo ta kontento pasobra den Tera Kòrá tin tres vèlt ku yerba bèrdè riba dje. Korekto. Bo a komprendé, no? Ta sigui nos ta sigui progresá bai dilanti. Tende ki Randy, bo sa me a pidi no, hasta me mi di mi ta dispuesto pa entrega un copa, awor e mi ta tende bo ta papia di Spaña. Mira manera cu campeonato mundial a caba, Spaña a sigui. Anto mi ta puntra, kico ta e problema cu nos no por sigui aki na Boneiru? E Randy, mi ke tene un contesta di bo. Masha danki cu bo a permiti mi drenta den bo programa. Bon, ya, aki na na danki Ibi, mi tin cu bisa bo, mirando cu nan ta trahando riba e stadion na Rincon drechande ponele den Un estado caminda bo pon a weganan internacional, tanto local como internacional. Nos campeonato ta para. Nos a comprende cu despues di tur esakinan ta bay tin algun torneonan di futbol ta bay continua. Por ehempel, Copa Dia di Boneiru. Nan tin pensá di hunga e kopa aki komo un di e warm upnan, torneonan, pa asina bai kana yega sèptèmber pa asina kuminsá ku un kampeonato regular di Federashon di Futbòl di Boneiru ku lo ta bira 2023, 2024 kual lo bai hunga sigur e dos buèltanan. Mirando ku awor aki ta difísil pa hunga un kampeonato di dos buèlta. Mi ta kere te asta di un buelta mes mirando ku e tempu ta short, anto nan lo opta pa kuminsá un kampeonato kompletamente nobo. Aktualmente no tin un stadion adekuá pa por hunga un kampeonato. Nan no ta dispuesto di bai hunga riba tereno habrí manera na Tera Kòrá, Rudy Boezem i tambe Leon Flores i nan ta warda pa ora ku tin un stadion adekuá kaminda nan por hunga kampeonato. Esei ta informashonnan ku nos. Tin ku nos por duna ku nos a komprondé. Keda pasenshi Ibi, nos kampeonatonan ta bai tuma lugá apenas manera ku tur kos ta kla. Sigur sigur. Otro nos wak informashon nos por kompartí ku nos nos oyentenan, televidentenan. Nos tin Miguel Vargas. Ke gana posishon ku Dodger di Los Angeles Angels. Tambe nos tin, nos wak yen informashon ku ta drenta kinan. Gleyber Torres no ke tende di trade. Nos wak esaki ta venezolano infielder di New York Yankees ku ta Gleyber Torres a bisa ku e ta legumai social media. Paso el a cansa di tende cu e la e ta bay for di New York Yankees. Gleyber Torres a pone bon cla cu su deseo ta di keda hunga baseball den team di Bronx cu ta Yankees, New York Yankees. Mi ke keda cu e team di New York Yankees, mi no tin deseo di bay niun club otro, asina Gleyber Torres a declara. Pa evitá ku nan ta brua su mente i kibra su konsentrashon, el a legumai di sigui social media. Nan sa no no haci e nan tin masha problema ku social media. Riba social media tur kobo ta tende. Sí ta. Cuarto poder, el cuarto poder. Si bo no us'é bon, nos ta cambia rumbo di pais ora nos ta ta bon. Ya. Tambe un informashon ku nos tin pa bosnan aki tambe ta di Neymar. Ku huntu ku Paris Saint-Germain e ambiente no ta bon den ekipo di Paris Saint-Germain entre Neymar i hendenan di Paris Saint-Germain. Nan ta buskando un kambio pa Neymar. Neymar probablemente nan ta wak un tim na Inglatera, no na Inglatera, pa Neymar bai forma parti. Un dje ekiponan ku su nomber ta basta menshoná ta Chelsea aya na Inglatera ku ta interesá den e servisionan di Neymar i pa kolmo Neymar a lesioná Pero Neymar ta dunando kalidat di futbòl manera nan ta papia di dje? Bon, si nos mira Neymar kon e ta moviendo, bon ta mirando ku e ta e hungador ku ta bal e kantidat di sèn ke ta e ta gana. Pero kon bo ta midi e hungador su perform? Na basá riba su resultadonan. Ok, bo tin den Paris Saint-Germain awor un Kylian Mbappé ku tin diesinku gol riba su nòmber. Neymar, Neymar tin diestres gol riba su nòmber, anto ku asistensia di pase di gol diesun. Kylian Mbappé tin un kuater òf sinku pase di gol. Ke mende bo pone nan den balansa. Esun di Neymar, Neymar tin diesinku, diestres gol riba su nòmber, anto tin diesun pase ke el a hasi gol. Ke mende e e su e su resultado no ta malu, sigur sigur den e kampeonato di Fransia, den Ligue 1, sin bo bai konta e otro. Den otro den a hunga den Copa di Francia, nan ta hungando den Champions League, wak kiko e resultadonan ta eynana tambe. Ke men di e ta keda un hungador polemica, pero ku riba veld e tin, e ta haciendo, e ta dunando su aporte. Esei ta sigur, sigur di parti di Neymar. Ami mes mi no ta hañando ku e ta hungando e futbol ku nos ta kere ku e por duna mas. Pa loke mucho mas. Mi mendi, si e ta dunando esei mes, anto ke por duna muchu mas, anto yori mi ta kere hopi fanatikonan di futbòl, hendenan ku ta sigui futbòl mundialmente lo no tin duda pa bisa ku Neymar ta un di e gran hugadornan den nos futbòl internashonal mundialmente. Bon, esei ta informashonnan di deporte ku nos a kompartí ku bosnan awe. Nan ta hopi, pasobra tur kaminda ta hoy dia nan ke nan ta karnaval nan ta selebrá. Se karnaval nan ta selebrá, ta bochincha nan ta hasi awe. Bos di Boneiru ta den kaya nan atrobe pa trese despedida di karnaval hubenil. Nos ta ei keda pendiente ku e ora ku nos ta drenta e marcha, nos a komprendé ta sali seis or dja tardi pa e kaba ocho or na stadion. E ta sali na stadion mes, kaba na stadion. E ta dal un ròntje den kayanan di Kralendijk, pasa den Nikiboko Zuid nei bai kaba na stadion. Kaminda e chikitinnan ta bai kima momo awe. Esei ta loke ku nos tin pa bosnan. Awor ke nos yega na e parti final di nos deporte, nos ta bai hasi bochinchi un ratu, laga Feliciano hasi un tiki bochinchi ei na manera kustumber. Despues nos ta kla. Manera semper, nos wak ki informashon mas nos tin. No, no tin nada di informashon mas. Laga nos hasi bochinchi numa. Hasta la mañana! Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger i Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Omira Snack, Omira Snack ta abrí for di shetor di mainta ku su pastechi i kokrèt, johnny cake, pan ku salada di galiña, pan ku ham en eggs, tur loke bo kier den desayuno ku Omira ta ofresé bo. Omira tin tambe juice di lamunchi i tambe di tamarei. Tur bo ta haña serka Lu Allen, Omar i tambe Rashida. Yama nan na shete ochenta, binti ocho ochenta i hasi bo pedida. Nos ke informá bo ku awe Omira Snack ta será, mañan nan ta bèk ku nan ta habrí bèk ku bo por hasi bo pedidanan pa nan kumindanan ku nan tin pa ofresé bo. Esei ta Omira Snack. Tambe nos tin Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV. Serka Gami bo mester ta. Gami, ayanan bo ta haña tire kumpra pa outonan luhoso, pa pick-up, pa truck i heavy equipment. Kumpra bo tire i chup serka Bonaire Tire Service. Dal Gami un yamada na number di telefòn sinku binti, 43 sero seis. Nan ta situá na Kaya Corona. Tayernan ku no ta gasta na Bonaire Tires Service Auto Parts. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan Bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubidá ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stòk. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Siguridat di bo kas, siguridat di bo servisio. Bon por lag'é den man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Service. Special Security Service i no lubida ku nan tin un kontrolekamber tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku tin diferente parti di Boneiru instalá. T'esei ta Special Security Service. Ku Benito Dirks na kabes. Nada n'por bai robes. Loteria Pavo Real caminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman, bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak Ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Y tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, boter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubida tambe cu tin zeta pa motor, tanki gasolin como di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tank super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diashete seis tres 66. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso esun ku ta bende blòki ta esun di Bay. Valentina, Bay di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter. Kiter, Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nechi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Mas ku klaru, no lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Nostrea, Oficina di number Nostrea, Ingrid y Ruth. Bo mesa, Oficina di number Nostrea mas cu claro. Nostrea ora bo yega Boneiru bo no por keda sin dal of purba bo suerte na oficina di number Nostrea. Bo mesa, nan tin dies kantoor di number rond Boneiru. Nan tin nan hoofdkantoor situa na Playa. Tur esakinan Nostrea ruman. Bo kier gana number? Cumpra bo numbernan na Nostrea. Nan ta warda bo! Mas cu claro! Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon, bo tin pensá di kasa atrobe, Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira y Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro y tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, god zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Mala Surinaamse Etens ya. Mitar di djesdos nan ta cuinsa bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde gip. Yama Malas na shete ocho dos, diesinku ochenta i seis. Yama Malas Surinaamse Eten for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market, Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenta i ocho. Union Mini Market. Bonera Grill, Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente serka Mike, ku e ta bende bo nèt den oranan di atardi. Na Kaya Betico Cruz, einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo! Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo mesa? Bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hòmbu. Kon ta yu, holó malu di bestia putrí karni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá, esta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru. Ku tin kapsalon. Mister Zipper ta dale nechi nechi pa ambe babo. Mister Zipper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Zwipper, ba tende? Meyers Mathias BV, Schoonmaakbedrijf, di Orlando Meyer. Bo ta haña nan na 770 88 09. Kaya Tambú 10, Seabirds 5A. Bo mester di kasnan pa hür. Bo mester tambe di kantor pa wòrdu limpiá, dagopvang, kas, apartament. Pasa libremente na Meyers Mathea BV Schoonmaakbedrijf, serka Orlando Meyer. No lubidá di yama nan na 770 88 09. Meyers Mathias BV Schoonmaakbedrijf. Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor òf seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Egon! Silvam Cargo and Services, bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silveri na 701 33 22. Gerald Silveri ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silveri ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silveri su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silvam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba malecon color berde tin e miyo variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidie, bra bra brum brum, bo ta cla. Pastechi cosna beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake carco, Johnny Cake rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidie, bra bra brum brum, bo ta cla. Abri di djaluna pa djabierne for di cuarto pasa di seis di mainta te cu dies or di mainta cu e tremendo pastechinan y Johnny Cakenan. Y riba djasabra habri for di mitari ocho di mainta y riba tur djabierne habri for di seis or di atardi te diesun or di anochi cu e gyros, shawarma y saté di shrimp. Number di telefon 795 28 99. Ya bo sa, ta Pastechi and More! Nan ta di bra bra brum brum. pisa ban saka papa. Ay, homo así nada na kwe papa será. Homo así nada na kwe papa será. Mucha chiquita llora pa saca papa. Quiere acompañar mi pan saca papa. Ay, homo así nada na kwe papa será. Ya nanda pisa boto saca papa. Mi tambor acompaña mi mano saca papa. Y wiri acompaña mi pan saca papa. Ay, vos acompaña mi mano saca papa. Jesús misericordia, vos saca papa. Ay, ya. Ay, mi wiri acompaña mi pan saca papa. Tara acompaña mi yu saca papa. Oh, viene tapisa pa saca papa. Y tara acompaña mi yu saca papa. Ay, tu reina acompaña mi mano, papá. Jesús misericordia, saca papá. No quiero separarme de ti, ni siquiera un momento. No quiero perder el tiempo. Y solo me quiero morir, que no soy de espavientos. Dime que me guste lento. Ay, llévame despacio, que no hay prisa. Ve dejando en mi camisa una ruta de besos que me lleva al mismo cielo. Ay, pégate sin miedo con malicia. Lléname de tu sonrisa el corazón. A ritmo de tu cuerpo. Báilame lento así con todo el sentimiento. Déjame niña, no me dejes. Cierra los ojos y vivamos el momento. Baila conmigo hasta que veo salir el sol. La música se dueña de mí. Yo me pierdo en tu cuerpo. Tú me escribes con tu fuego. Yo solo quiero vivir, respirar de tu aliento y que me beses lento. Ay, llévame despacio que no hay prisa. Ve dejando en mi camisa una ruta de besos que me lleva al mismo cielo. Ay, pégate sin miedo con malicia. Ve dejando en mi camisa corazón a ritmo de tu cuerpo. Báilame lento así con todo el sentimiento. Déjame niña, no me dejes. Cierra los ojos y vivamos el momento. djabièrnè 17 di febrüari, Gobièrnu di Boneiru ta presentá e programa Gobièrnu ta Informá, un programa informativo unda por sera konosí ku diferente trahadó di gobièrnu ku ta laborá na diferente departamentu i tambe e diputadonan konserní. Gobièrnu ta Informá ta pasa entre otro na Kanal 70 di Telbo i Kanal 23 di Flamingo pa djesusor i mèrdia. Tambe por wak e via otro plataforma i online via e página di Facebook di OLB. Sintonisá Gobièrnu ta informá for di djabièrnè 17 di febrüari. Nos ta konta ku bo! Suina, ba mira e prijsnan, nan kabes un por ta bon. Ame ki, mi mes kosnan mi ta planta. Banana, pampuna, lamunchi, paso ke prijs nei. Ma bon, ta kiko nan a hasi den kuater aña pa baha prijs anto? Anto ke bende awa bon karo. Pero e awaseru mes ku ta por nada, nan ke manda laman. Ta kiko e bela esei? Te nos ten, gobièrnu tabata mantené dam i yuda kunukero. Nos tabata asta eksportá, awendia nos ta importá so. Tur mi yunan a bai studia afó ku sèn ku kunuka produsí. Suinda, ta kiko a pasa nos mes anto? Ta demokrat mester bin bèk na mando. Anto lihé, pa porfin nos por kuminsá produsí di nos mes i pa nos mes atrobe. Anto sufisiente ku nos por eksportá tambe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automátiko. Ora di paga, por swipe mi ta safe, mi ta chepe. Tur kaminda, no tin no di cash, bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Gente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras Noticia pa awe djaluna 20 di februari. Nos cuminsa un siman nobo, naturalmente cu nos deseonan pa tur hende tin un siman feliz, exitoso y cu tur su soñonan por bira realidad. Corda si, soño no ta bira realidad door di soña so. Bo tin cu lanta mainta, lora e man e camisa, bay traha pa bo realisa loke bo ta soña of loke bo ta aspira. Y kere mi, e por dura cortico, e por dura largo, pero si bo persevera, bon disciplina, bo ta logra. Anto bo ta orguyoso tambe, pasobra e ora loke bo a logra ta esfuerso y sodó di bo propio frenta. E siman aki nos ta bai papia un tiki den politica natural pasobra nos no por keda afo den e sentido cu nos ta na caminda pa bai un eleccion. Awe nos tin un na mi meen un ciudadano cu natural tur hende sa su aspiracion, su colo y si tin otronan cu ta desea. di bin duna nan apoyo, duna nan punto di bista, kòrda si semper nos ta keda ku e rèspèt. Hasi bo politika, mi tin problema kuné, pero no tin mester di makistá ni ofendé ningun hende pasobra e ta di un otro pensamentu ku bo. Awe den nos programa nos tin Eber Saragoza, nos a primintié Basta tempu kaba ku nos lo invit'é, pasobra tur biaha e ta yama, e ta dal, e ta e ta manera bòi si, pero e ta yama e ta dal, e ta dal su pida kos, e por keda diskutí largu pasobra e tin ku krea espasio pa otro hende tambe por drenta. Awe nos ta bis'é bin sinta e kombersá i esunnan ku ta skucha tambe lo tin derecho di yam'é i interkambiá kuné. Esei ta e diferensia ku mi amigu Bòi. Bòi ta dal bo kolin bai nunka e ta bin sinta aki den pa tuma gòlfi. Ever bon tardi bon bini bon siman pa bo. Bon tardi danki pa invitashon anto pueblo di Boneiru tambe bon tardi pasobra awor aki ta na nomber di pueblo mi ta sinta aki nan aki Hopi bon. Na e momento aki mi no ta bai aspira riba mi kolor politico of un kos pero mi ta bai na nomber di pueblo mi ta Kosnan ku bo ta skucha den pueblo dolónan ku bo ta tende. Kosnan ku ta biba den pueblo kosnan. Increibel cu ta pasando den pueblo, anto mi ke spera cu mi por habri wowo di algun hende cu ainda ta cana wowo cera. Ok. Djalu bierne ba bini cu un asunto un tiki personal, pero dis pa refresca tur hende con a sigui cu bo mama. El a sigui hopi mas mihor, anto mi ta contento cu mi mester a. Bo tin ki preshon? Exita, si. Bo tin ki preshon, anto e kosnan a bai kana ku awor e ta hañando su terapia ku su konan ku e ta bayendo bon. Kasi sigur e por bai kas e siman aki, pero mañan ta hasi nèt un siman ku nan kere sak'é manda kas kaba, anto e no tabata ta kla. Awor e pregunta ta, si e no ta tin manera bo kon lo hasi? Ya, yo kolon. Ke men, pero e ora nos mester yega na un punto ku mester tin un manera òf un sorto di organisashon ku ta vigilá ku e kalidat di kuido no ta di tal forma ku si un hende ku no tin bos òf e tin miedu òf e tin miedu di represaya òf loke sea ke tin no ta haña e trato ku e meresé. Sí, wak. Bo sa e kos ki ta bai espesifika bo mama pero en general No, no, ami ta mira e kos en general. Anto mi ta kontento nochi ku mi mes a traha den kuido na Hulanda. Anto kosnan ku mi ta mira ta pasa na Boneiru aki, ami den dieseis aña ku mi a traha den kuido na Hulanda nunka mi a mira tipo di kosnan asina. Wak un ehèmpel, e loke ku a pasa mi mama ku a but'é p'e bai den hospital, vògt na e pia bovenbeen. Tabata ta un kos ku hendenan ku ta bini tur dia bin yud'é bai baña ku kon aki mester a opservá. Ami a siña dia mi ta den e kuido, den zòrg, bo tin ku opserveren en raporteren. Ku men tur kos ku bo opservá ku ta kambia, ne por ta ta simplemente ku un hende su peso ta subi. Korekto. Òf e ta, bo sa kon? Ke men Òf e ta e ta move sufisiente. Òf si, òf e preso ta baha. Ke men bo tin ku opservá kon ei, mèlde anto pa nos bai wak na tempu kiko por hasi. Ke meni niun, pero ta bini stagiaire, ta bini verpleegkunde, ta bini verzorgende, niun no a observa e kos. Awor ami ku mi ta ku mi trabou, mi ta ta ku porko, mi ta ku kiko, ora ku mi yega anochi mi no ya laña su kuido ku su konan, ami no ta bai ripará. Fásil, bo komprende? Pasobra si mi tambe a ripar'é na tempu. Anto mi mes la a trek aan de bel wak nan ta bisa pero ya mi no a ripar'é na tempu anto e kon a bai asina ei ku e pia ta asina diki ku kuminsá hasi Kon ta doló. hincha e pia hincha? E pia hincha. Yena ku vògt. Yena ku vògt si. Ya mi a komprendé ku eigenlijk ta mara mester mara ku drukverband. Ku ku si steunkousen òf ku ku zwachtel. Si pa saka e vògt. Juist. Oké bon oké ke men pero pero e ora ei. Laat mi pone un tiki mas general. Mi ta den, mi ta tin un diskushon djalun awe hasi dos siman ku e e diskushon a bai ku si no a yega ora pa manda hospital bek pa bay hasi e trabou ku un hospital mester hasi. Laat mi ora ku e usa bo eksperensia na na Hulanda. Aki nos tin un hospital ku ta banda ku bo ta drumi den dje riba riba verwijzing di bo mediko di kas ku ta manda un spesialista ku spesialista bisa no mester observa bo bla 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 e ta e tin e tin kas di kuido dus e ta atende ku hende grandi e ta atende ku thuiszorg e ta manda su hende bai kas. E tabata tin zorg en welzijn prome, esei a kita. E tin e tin bon laboratorio mester tin si pasobra mester tin operashon, pero awor ke hay laboratorio di eerste lijn zorg tambe ku ta esun di Bon Lab. I e tin botika. Pero un ta su core business. Ta meskos ku si Ben Ben Oliana. Mi bisa gobierno mañan e ta bay lanta un supermercado. Juist. Anto e ta traha cas man, so den supermercado tin mas cen. Si. E por, pero e tin cu kita vechi afo bay traha supermercado. Bo ta como No traha cay pueblo mas. Papiando cu di e botica. Mi ta bay busca remedio pa mi mama na botica. Mi ta sinta fe trempan. Botica na hospital mes? Na hospital aki. Sinta fe trempan pa mi warda ora mi yega na beurt. Pa nan bisa mi, Nan no tin e remedi ei den voorraad, mi tin ku bai wak si nan antriol tine. Awor mi ke mende no, un hospital, of leu mas hospital, un botika, bo sa e remedinan tur ku bo ta usa, kon ta posibel ku remedi ta kaba? Ami no ta komprende. Bon, esei si mi ke bisa bo, tambe den kombersashon riba dje, no ta un problema di Boneiru. Problema ta. Ku Boneiru no tin mag di bestel remedi ku no ta via Hulanda. Antes a por a bestel riba fe Kòrsou. Kòrsou riba su turno ta bestel remedi riba fo'i Merka. For di dies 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 òf despues di dies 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 ta fo'i Hulanda so. E konsekuensia ku na Hulanda awor aki tambe tin skarsedat di remedi. I hopi remedi ku no tin. Pakiko? Pasobra Hulanda ta traha remedi generiko for di India. Anto si na India e produccion ba, bo mester ya, ba capte caba. Bo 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 con ta principio sobre eso. Si, si, Bo no. pensa Awel, tambe. pero awor nos a yega net bon na e dies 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 no. Ne, e e pita kere yega, bo yega Ok. net bon na dies dies. Ke men laga nos leu mas e cuido, pasobra e cuido ta hodido. Bon, e cuido tambe ta dies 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 Si, ta si, paseo. pesey mes, pero e ta hodido. Ami, Bon, laga bisa mester hopi mehorashon. Sí, mester tin cambio, mi mira ke organisacion, wak, bo sa e thuiszorg cuanto bia mi ta bisa hendenan, ora un cos no ta bay bon, cu mi mama na cas, mi ta bisa nan mes, mi ta bisa nan tende ki, mi ta splica bosnan e koki, pasobra mi sa di experiencia, Ba atrás di dje. mi no ta bay bel bosnan leidinggeven, Pasobra ku mi no ta haña ta nesesario, mi ta papia ku abo mes. Mi ta kima bo. Pa bo, no, mi ta kima bo. Pero bo, mas e kos asina tantu bia, despues maña ta gana un bia, mi a yama leidinggever. Mi ta ke kibrante salud aki, pero mi E ta tin un buskando, e ta buskando awa Ah, si, pasobra pa pueblo mi ta Tampoco no, e e airco ta pone. No, e airco ta bon. Si, bo kome de nochi, awor mi a disidí yama e leidinggever. Nan a komprendé mi masha bon, mi opinion, ah, ta bon ku bo laga nos sa kiko, kiko, kiko. Bira mami ta bini, wikènt ta yega, nan no a presentá, pasobra den wikènt nan ta bini solamente pa bisti e steunkousen. Nan bin mes. Òf nan ta bini djesunor, mitar di djesdos, nochi pa bo bai bisti un steunkousen un hende, no? Mitar di djesdos, bo no mester bai bistié mas. Pasobra ya el a lanta, ya e pia yena ku vògt, ya el a hasi tur e konai ku bo no tin mester bai bistié mema, pasobra e no tin nut. Ta funciona. Ma papia tur e konai ma yuda hasi, nan no a yuda. Lei de kefe ta na mi rason, mi ta bai papia ku nan, e konai ke ta pasa mes kos. Ke beni e organisashon un tin e komunikashon nesesario. Si, e komunikashon nesesario pa laga e kosnan kana bon. Bo komprende? Pero awor laga nos bai atrobe bek fesor. Dies dies dies. Mi ex meneer di skol ta ta aki den den programa, Ramoncito Boy. Anto ku mi a yama hasi mi remarke ku mi a puntra ki dia ta stop di manipula pueblo di Boneiru. Dikon mi a bini riba e idea ei nochi? Paso dies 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 nos a bay kai boy Hulanda. Ramoncito Boy a firma, Mi bon amigu defuntu Jopie Abraham tambe a firma ku sintimentu mixto. E te awe mi a sa ta dikon e sintimentu ta mixto, so mi a puntr'é hopi bia e ta ta kita fe riba e kombersashon, e no ta kere kombersá riba e koi mas, anto mi wòri tampoko. Pero kestion, si Ramoncito ta asina un bon polítiko òf eks polítiko òf un ser humano, Ora ku dies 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 te dies dies kuater, no? Ta kuater aña di gobernashon ku UPB ta da den dje. Sí, pida. Sí. El a kuminsá sin UPB, el a kuminsá rood wit blou. Juist, awel. Despues Santana, Dax, bij Sí, sí, kerk sí. ei. Otro mas, kolebra. Anyhow, dikon ora e promé kuater aña pasa? Ta musita un sali bisa tende ki un te cosa ki nos a firma p'e. Ban negoshá, ban wak kiko ta, ami ta papia di evaluá. M'a pidi keshi na Hulanda. Ta keshi mi tin ku haña, nan por manda ham pa mi. No komo pa pueblo komprendé mi ta ke mi ke bisa. Bo m'a pidi keshi, bin pidi ham i Pasku. O e koalishonnan ka sinta fo'i dies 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 te ora ki, sorry, tur. UPB ta den. Si, tur UPB ta den. E nenga si, el a admití esei. E ta nenga, pasobra bo sa ki ta pasa? En por nenga, pasobra e sa ku tur hende ta bisa, Epa, bo ta nenga ta meskos ku un ladron ta hòrta, ora nan kue semper ta nenga. Pero si bo no nenga, pasobra bo ta kulpabel. Enton den kaso ke ta bisa no, e ta di akuerdo ku no e no hasi nada, pero awor aki despues di diesdos anochi e ta hopi lat. Tin un motibu ku e ta bini, anto bo ke bin kaba ku MPB dikon bo no a bisa bo amigu James ku awor bo san di un komplòt kiko bo san ta bin hasi pa sponsor nan pa yena saku. Sorry, tende ki. Ban basha e gobièrnu ke bou, pasobra e konan ta kanando manera no mester ta, enton nos ta bai wak un otro forma. Nan no hasi e. No. Awor mi ta puntra mi mes, kiko e pueblo di Bonaire ki ta mira òf kiko nan ta kere? Ami no ta kere den e koi. Anto wak aki, mi tin ku bis'é pasobra ora ku mi a yama bisa ke ta manipulá. El a bisa, Ai, ta mi mucha skol nan, nan a keda mucha. So el a kere mi intende pidi ke men kuma keda mucha pasobra mi ta hasi remarke. Awor mi ta bisa pueblo di Boneiru. Tempu mi tabata den klas di mener Ramoncito Boy, mi ta tin nuebe aña, ocho pa nuebe. E mener aki, ku ta pretende ke ta bon hende, Tabata ta kita tur su prendanan for su man, pone nos na rodia. Mi ta kere tur e gainan ka bai skol i frater ka pasa den situashon kisa. E ta tin un kos ta yama dòbel près. Na rodia e ta dal bo wanta ku bo dos orea, henter siman orea ta keda fluit. Un meneer di skol ta abusando di mucha skolnan asina ei hopi tempu. Bo ta kere e hombre ei tin e mes tin un palabra ta bisa e nan tin wesu den su kara wè en tin wesu en tin spier en tin nada den su kara. Awor ki bo ta bini pretende un mira mi hodito pero bo a bini tok nochi. Yo sa yo sa ta Ramoncito a traha ku bo. Por ta nan ta hasi bruha. Bebe bokao. Mi sa por ta nan ta hasi Bebe bruha. bokao. Así es, de papia rustig. Sí. Así. Awor, mi ke splika e pueblo, fe na mucha mi konosé ki mala rasa e hombre ta. Anto mi por bisa rasa mi eigenlijk paso mi konosé rumannan di dje ku ta henteramente otro den nan sapato. Bo no por bin awor aki nochi bin bisa ku bo ta bai guia James, anto nan ta pretendé ku James ta pop. James ta ñun popular. Dikon James no ta popular? Mi ta boli bai ke asuntu di retondo. Nochi, bo sa kuantu stukken, kuantu kaminda e stukken ei mester ta? Hopi kaminda. Si James Pero ami ta kere di ku e stukken Mi pèrdè. tampoco, sorry, mi tampoco. No. Si James a pèrdè su stukkennan. Esun ku ta bai traha retondo, anto esun ku ta bai asfaltá kaminda mester tin e stuknan. Pasobra sin stuk bo no por hasi nada. Balans den kantor mester tin e stuknan. Na Hulanda mester tin e stuknan. Si e ta skuenta di algu. Awor, bisa mi ken den pueblo aki ta bole bai konfia mentiroso ku ta papia ku stek na perde ku ken ta bai investigá ku no hasi nada. Awor ami ta puntra, pakiko a pinta retondo mas chikitu? Ta pasobra sèn. Anto nochi abi sintá aki nan no, mi tin miedu por mi sali nan dal mi un bala ei for ku nan manda hende bin dal mi un bala pasobra mi a papia di mas. Úniko manera ku bo por haña e sèn ku sobra Di e ko chikit ei, esei ke tin ku pasa di esnan ku bo ta duna pa hasi trabou. Niun manera otro nan por hinka esei, pasobra ei no ta papia di boi mesa, ni ban di mesa, ni nada. E tin ku bai riba kuenta di nochi, nochi a kobra mi dos miyon, mi ta bisa nochi mi ta stort tres, anto bo ta na mi esun djaya banda. Uniko manera. Es decir, ami sinta aki nan si sa bon bon, so awor nan ta bisa bin ku prueba atrobe. Dice ki homi chiki ku Ibis Rose ta bisa nan tin ku sera Zaragoza. Pero. Mi ta trese mi opinion di loke ku ami ta pensa ta úniko manera ku nan por Mafia sèn. Mafia sèn. Bo komprendé? Pasobra nan no por bai mes nan mes banko yega lanta sèn. No por. Kiko nos pueblo ta kere? Abo, abo tampoko no ta kere tòg? No, no ta kere. Awor dikon e pueblo aki ta kere? Anto Ramosito Boy mes ta kere ku ku e konai a bai anto ke ta bien ora ke mende? Tur e ta inosente. Ta ken a pinta e retorno man chikito? Ta Edison tin man? Nan di. Edison? Si. No, Edison por ta pinta. Edison ta trai den. No, no, mi ta papia ku Robert, sorry. Ta kiam esun. Si, ta papia ku Robert. Si, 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 no. Picao. Pobre Edison. Despensami, Edison. Si, despensami. Edison di un di un potlood di No, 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 despensami. No, pero esun ku a. Nan di señor Stasi. Ah, Stasi, juist. Komo ne? Pero esei nan ta kuentanan ku no den rapòrt en todo kaso sali. Loke a sali den rapòrt ta ku un hende a duna òrdu pa kambia e pintura, anto e hende ku a duna e òrdu ei no tin hende ku no ke bisa ta ken. Awor dikon no? Bon esei esei bo puntra mi diablo te mañana mi por bisa bo. Pero anto loke a pasa ta ku no hende no sigui traha riba e rapòrt. Nan a laga e rapòrt te kaminda e ta. Meneer Kami amo ku ta te prome kabel limpi ei. A mi ta pasa malu den nomber. Bo mira komo a menshoná nomber obes No, esun esun ku ta ta hefe nan no. A ta bai aki, e ta e ta traha e ta traha na ministerio nan En todo kaso, esun ku tabata he. Holandes? No, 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 e tabata hefe prome ku señor Martina. Ah. En todo kaso, el a bini bin duna su vershon den Eilandsraad. Eilandsraad, si. Si, anto el a bisa ku tin hende ku miedu pa papia, e stukkennan tur t'ei. Loke a pasa ta ku un hende a duna òrdu, anto e hende ku a duna òrdu ei, por ehèmpel si tama duna bo òrdu, abo sa, pasobra tama yama bo duna bo e òrdu, abo sa ku ta ami pero abo no ke papia. Awor ta dikon? Bon, e echo ku no ke papia, e ora ei ta miembronan di raad, Gobièrnu, gezaghebber, mester bisa kon leu nan ke bai. Pasobra poise bo no ke papia dilanti di e komishon ei. Pero, lei ta habri posibilidat, si e kos ta asina serio, si nos ta konsiderá e kos asina serio, tin dos kaminda ku bo mester papia. Ta un ta e kos ku Clark Abraham a bin kuné, ku ta bisa nos ta bai hasi un enkuesta. Anto un enkuesta tantu ku bo tabata ambtenaar, bo ta ambtenaar, bo tabata diputado, bo ta diputado, bo tabata minister, bo ta minister, te por ta si e komishon yama bo bin testimoniá, bo ta bin testimoniá bou di huramentu, ku e konsekuensia si bo hura falsu. Bo por haña kuater aña será. Esei ta si nos hasié via di gobièrnu. E otro posibilidat ta ku bo ta bisa tende e kos ta asina serio pasobra komunidat ta pèrdè ocho mil, un mion, mi ta duna keho na Ministerio Públiko. Ministerio Públiko ta studia e rapòrt, ta studia tur e datonan, e ta bisa, hey, Sí, tin kaso kastigabel a tuma lugá aki. Mi ta bai persiguí Nochi, Joe, Wancho, etcetera. Ora e persiguí Wancho, Joe, Nochi, ta bini un momento ku e yama testigu. Anto abo ta un di e testigunan krusial, so ta abo a wòrdu yamá, ta abo a haña opdracht pa kambia, bo por bolbe nenga. Pero si konsiderá boso ta bay huramentashon dilanti hues awo, bo a hura falsu òf bo a hura ku mentira, kastigu ta riba bo lomba. Bo si bo ke want'é, no tin problema. Bo bisa tene, Nochi ta mi amigu, mi ta kai será ku atra en fe, por. Pero ora bo haña kastigu si. Sí, bo ta haña kastigu, pero bo haña pago tambe. Korekto. Esei tin den wega. Korekto. Bo komprendé? No ta asina si. Tua, ta keda na kada hende den kas di gobièrnu, miembronan di raad, ku nan ta laga e kos muri si òf no. Aw, si bo ke hasi polítika kuné, tambe di un manera. No abo. No. Bo por bisa, mi ta, mi no ta hasi nada, anto tur dia mi ta lanta dal James. Tambe por. Tambe por. Mi ta, mi ta, mi ta buska solushon, anto ki ora ku mi haña chèns, mi ta klab'é bisa Rotonde, ya, ya, no den hasi e nòmber, James Rotonde. Awel, no ke, no, e ta Rotonde ta kaba. Awel fiho. Mi ku ne bai skol huntu, mi ku James bai skol. E bo sa ta enemigu di otro? No, no, ami ta enemigu di dje, absolutamente. Mi ta enemigu di nan niun, pero mi tin derecho komo persona, komo humano. Si, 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 si. Den pueblo di Bonaire aki, pa trese mi opinion. Sigur, sigur. Nan tambe tin, nochi ami ta ta bon mala mucha, mi a bai Mavo, mi a bai huntu ku James na Mavo. Ki ora ku mi top'é un kaminda, ultimo ta ta aña, mei aña pasá mi a top'é na mi trabou kaminda mi ta traha, ta tin grand opening, apertura. Mi a top'é. Promé ku el a bisa mi, Oh, bo ta kòrda tempu nos ta bai skol? Mi di ku nesita hopi tempu pasá. Bo mester kòrda, bo mester kòrda mi drecha e slachthuis pa bo porkonan. Ricky, tin slachthuis. Bo sa ke pasa ku e nan a bende tur mi porkonan? Hesus! Sin duna mi niun depchi. Anto mi ta wòri, pasobra no a wak kos serio, hende ku mi ta yuda. Bo ke men bo a manda nan Kòrsou tòg be bende? No, manda nan Kòrsou no. Kaminda ku mi ta tin nan akinan, pasobra mi mes no ta tin tereno mas. Ah, oke, bo komprende. Bo komprende? Bo, mi tin famia ku tereno, pero no a ami no ke hasi nada ku ta molestiá hende. Bo komprende. Mi a buska un hende, mi a duna nan e porkonan. Ora mi a duna nan e porkonan, nan di ku mi, no, nos ta kria nan huntu. Oke. Desèmber a yega, ta luna karu. Gewoon januari bisiña ta sinti olor di porco, nan a bende tur e porco pero awe mi haña ni un depchi, wak mi ta papia di depchi pero un depchi di dollar anto. Mi ta comprende. Ni dies dollar sea no mi sa mi tende ki a te sa ke wak hubo como un kaboyo ora ku bo kurbu. Of mara bo ku. Te konai mi ta pasa pero no asi ta Porco no, awe lo ku da bo kaboyo pa mara bo ku manera un buriku. Awel si, manera un buriku. Awel ami mi sa un kos, ami no mi ta pasando hopi kos ku hopi hende na Bonaire aki. Den hopi fase. Den hopi sirkunstansia. Pero bo sa ki ta pasa? Mi a siña un kos fo'i mi wela defuntu ku mi no ta lubida nunka mas. Wak pa bo konsensia ta limpi. Mi wela defuntu a siña mi kos ora mi ta mucha. No, ora ku tur hende ta bai skol ku pan ku kiko, ami ta ta kome un repa di meishi chikitu ke ta bari ke henter dia. E repa mei chikitu ke res ku nan ta pone den dje antes. Oh, yeah, res ta res bo. Bo kono Mi wela di ku mi wak pa bo konsenshi ta limpi. Anto si bo konsenshi ta limpi, e úniko amigu ku bo tin ta karma. Pasobra ken ku hasi malu ku bo, nan konsenshi mes, pasobra ta bo konsenshi ta karma. Sí, te ta. Ta bo konsenshi mes ta bai traha ku bo. Ma bo ta kiko mi a hasi ku kiko, bo sa komo mi ke mende? Bo ta bisa bo mes pakiko. Sí, pakiko, ami ta wòri. Bo komende ta mesun koko mi ta bisa den politika. Mane, bo no kòrda bia pasá nan a bisa ken ta usa droga, ken ta hasi kiko, wak aki no hasi. E pueblo di Bonaire mi ke a soportá, nan no tin hende pa bisa nan e konan mane ami ta bisa esaki aki. Usamento di droga no ta un kos humano. Ke men di fe kuminsá na hues, abogado, Politico, dokter, tur hende, meneer di skol, jefrouw di skol, tur tur hende por disidí ku nan ta bai usa droga. P'esei dia nan a bin ku ataká ku Clark ta usa droga ku kiko, ami a bisa nan, anto si Clark ta usa droga, anto e ora mihó boso tur kuminsá usa droga den Eilandsraad ei, pasobra loke ku Clark Ta hasi den Eilandsraad ta úniko, anto por ke mi bisa bo ku anochi tin hopi hende no, e hulandesnan ei foral. Nan ta fòlge kon aki. Un bra. E hulandesnan ei si, bo e ta tuma tereno seke bo, e ta tuma tur kos seke bo, pero e no ta bai vota pa bo ke sa ku bo ta korupto. No. E si ta vota kontra bo. Si. Anto einanan, tantu Ramoncito ku James nan tur tin un fayo grandi awor aki. Pasobra e pueblo ke tin hopi hulandes aki riba ku ta bai vota. Nan ta bai trese kambio, wou bo ta mira. Sí, nan sí ta bisa, nan sí ta scrutiná Sí, riba nan bo integridad, Sí, no, etcétera. Sí, pasobra nan. esun mes ka duna bo e sèn pasobra bo a duna e tereno, esun mes ku a yuda bo pasobra bo ta kere ta bon bo a hasi, e ta bira e sí ta kima bo. Anto nos pueblo ta un pueblo. No, mi ta kere, mi ta kere sí. Mi ta kere si ku e gran gros di hulandes europeo ku ta akinan, si nan sa ku bo ta un politiko ku ta korupto, nan lo no vota pa bo. Pero, e hulandes korupto si lo sigui vota pa bo, pasobra e mester bo, pasobra e ta kla ku e tiki sèn ke laña òf ku e tiki tereno. E ke mas. Bo mester sa, un hende ku tin ke mas semper. E hulandes korupto ta kuantu nan ta? Nan ta hopi. Bo komo ku tin, ku tin, laga nos bisa binti ka bini bin laba plaka akinan. Ta wak un prèt Pero e problema ku nan ta, nan nan si por influensiá e votadó boneriano. Sí, tambe Dor di por. bisa tende, bisa tende ki vota pa nochi, pasobra nochi tin hòmber. Sí, sí, sí. Ta nochi tin ku mi tin e koki, bo tin trabou. Juist, sí. Por ehèmpel. Esei sí. Anto e ora ta p'esei ta nos tin ku usa nos kabes. Ta nos tin ku usa nos kabes, sí. Bo komo si ta manera e dicho ku tin di di e bobo. Sí, o si e politico bobo, un te tin problema. No, ta abo ku ta vota pa politico bobo. Sí, ku bo ta vota pa politico bobo, te ora ta bo ta bobo tambe. Korekto, sí. Asina ku nan e bai. No, pero bini bek riba henter e asuntu ku bo ta bisa di. Bo mes ta unu ku a kana den manifestashon, ba drumi anochi na pia na porta di Bestuurscollege, pasobra bo tabata di opinion ke manera ku Hulanda ta trata nos of e manera ku nos a yena e struktura no tabata bon. No. Bo ta di mes opinion ainda ketu ei? Di un parti mi ta di mesun opinion, anto mi ke pone esei aki. Wak, nos ke Boneiru bek, ami a tuma distansha for nos ke Boneiru bek, dikon? Pasobra ku mi ta pro e komienso di lucha, pero no pa bo, komo ta yama e koki? Bai, ke lucha ku e rumbo. El a ku e rumbo kaminda ku. Tur makamba ta ta wòrdu, laga nos bisa diskriminá. Kòrta nan riba mesun skèr. Sí, riba mesun skèr, sí. Bo komprendé? Òf peña nan riba mesun peña. Oké. Juist. Bo komprendé? Sí, asina. Anto e ora ei, esei mi ta di akuerdo kuné. Oké. Pasobra ami a biba bintisinko aña na Hulanda nochi, mira aki. Nunka mi a kobra ònderstant. Esei tambe ta un koko malanta ku nefe mucha traba bo sèn. Ami ta ta laba outo asiki. Pa mi tata be mi ta laba outo tempu mi ta chikitu pa sinkuenta sèn un florin. Masha kontentu mi ta keda pa mi bai wowo di mucha tardi. Paga bo florin haña bo dos karchi limonada. Ke men di semper mi a traba mi sèn. Mi tambe pasa den mi temporadanan. Ami tambe usa droga. Ami ni sa skonde. Mi a usa, mi a huma, mi a hala, mi a kushiná. Mi mes a kushiná e koka, traha beis, huma, tutu. Pero a yega un camino mi ta bisa, mi ta traha den casino, pero mi ta bay dilanti. Cen ta, cen ta para. Cen ta core na awa, pero Cen ta core na awa. Pero sale pe bo man. Tur dia bo tin cincuenta, sesenta dollar di tips of mas. Fuera cu nos ta spar un tips cu ta bini cu nos ta parti tur fin luna. Fuera cu nos salaris tabata ta bon p'e tempo aya. Bo ta tini un baiskla, mo di papia. Bo ta come den e men, anto ora cu mi a realisa e cos ey, mi a kita fe trabou. Ora cu mi wela defuntu, ca lanta mi cu tur e conan. A muri na aña 89, mi di omo machi ta ta warskiu mi mi ntende. Mi a kita fe trabou pa mi a kibra ku tur e nightlife, ke usamentu di tur e konai. Despues ku mi a bai Hulanda, mi a kibra ku humamentu di sigaria, ke men di mi pulmon ta basta limpi, mi ta mi ta kere despues bintiun aña. Mi nirnan tambe ta sin nikotina. Paso sin nicotina e pulmon anto sin sin cafeina ta e bina paso nos ta bebe koffie tambe. Ke men di awor alcohol si mi ta bebe mi gusta. Si. Anto esei ta bon pasobra esei ta kima bacteria. Bo bo mes ta traha bo diagnostico. Mi mes ta traha mi diagnostico aki si no pasobra ku ya bo mester hasi algo tok No no den mi ta bida comprende. Si pero anochi pa nos bai serio no. No, ta hopi ba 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 hasi un cambio hopi drastico. Si, mas e cambio. Anto p'esei mi ta bisa no, ami. Y bo ta sinti probecho di dje. Mi ta sinti mas. So, mi mira bo yega ora cu pick up nobo nobo. Si, anto. Si, si bo el cu tur esei lo bo ta tin dies pick up awe. No, awor bo sa ke pasa ke pick up nobo nobo ei? Dia mi ta ta na Hulanda, cu mi ta traha semper mi ta tin un cuenta di spaar, pero nunca mi saca pasha ni nada. E cuenta di spaar so. Bo laga e para ei. Mi laga e para. Binticinco aña mi a buta mi chipi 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 ora cu ta por. El a yega. Anto e pick up. Bieu ku mi ta tin, kada be ta dal mi palu. Kun ta flat tire, ta bateria. Kun ta bateria, ta kaba reita. Kun ta kiko, anto mi di, Omo, mira aki, aña ta bai kambia. Nan ta bisa, aña nobo, bida nobo, bai laga mi bai. Kos mi a kumpr'é cash. Ke men di? Bon. Mi tin No, e ta bon pa bo, pa bo duna e bo testimonio, Sí. pasobra bo a bisa un kos hopi bunita. Esun ku bo a spar ei, Sí, no. bo no ta tin ni pasha pa lant'é. No. Pone so bo a pone Pone riba dje. so mi a pone, anto. Anto ora bo bai wak e, kisas e ta Sí, e e tin ei. sinku sifra. Sí, awel, mi a bai ku e number di kuenta, ku e karta di Dabusi na bank. Ah, despensá mi, despensá mi. Sí, nos, nos no ta hasi propaganda. No, e, Pa di esun, agensia, di agensia di e agensia ku mi a bai kumpr'é. Mi a despensá mi, Feliciano. No, el a sali den. Un tan bobo te cosa. Sí, cuanto mi tin cu paga pa e propaganda así? Bon, despensá mi anto. Bon, sí, anto e ora ei, e ora mi di no, laga mi bai, anto mi a bai cu e. E cuenta dje, e number dje cuenta. E number di cuenta cu un carta cu nan a mi, mi a lubida nomber di carta. Anto nan a kere cu mi ta bai pidi fiansa na banco of. Ora mi a yega banco nan a puntra mi cuanto mi ke fia, mi di no, di e cuenta cu mi tin aki boso a pas'e riba e cuenta di esaki aki enton mi ta keda cla kico ei. Enton mi a rabia cu hendenan pasobra ora mi a cabi paga awe kere cu mi ta haña mi pick up mañe te un siman despues. Mi sera tof coat cu kico cu con aki. Pero kestion. Pero si bo tabata un bon hudiu manera mi, di esun siman bo sera kita un kof of enano. Bon ya, bo sa kico maña? Maña un television. No, no, ta di nan. No papia masha. No? No, bondad no. Ah, e bondad no bon ke tende di nan. Bon, maña un regalo nochi. Laga nos ta pesey, pesey. Ta pesey mi stima e sua di mi ki, bo sa no? Paso e e bo ta, si, pare koi. Si. E e si no ta traha ke mes sistema di ori bra? No, no, no. E ta traha ke konsenshi limpi. Si, no, pero bo sa, mi bisa bo ko, e amo ke bo sa di kon mi stima esei tantu, mi ta bisa henter pueblo Boneiru tin mas ki sa. Dia ku mi bini fe Hulanda, ku mi tata defuntu a fayesé, ora mi a yega kinanan, mi mester a manda buska sèn na Hulanda. Pasobra mi bin prepará pa esei. Nan a manda bisa mi tata ta malu, nan a manda bisa mi ta bin muri. Ora mi a yega aki nan mi ta di siña, Esun aki a laga mi paga tur entiero ku tur kos, anto despues pa mi regla kuné, anto reglando kuné mi haña un regalo seka tambe. Bo komprende? Un suasi na ki bo no haña nunka mas. Ke ben si mi bisa e feo aki, bisa mi kasá te dje mi muri pa mi seka dje. Mi ta kore chèns. Ke ta paga mi entiero. Sí, no, su man ta, su man ta, su man ta suave, hombre. Sí, no? No, no, sí. Bo mester muke pa dal e. No, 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 no. Bo no mester muke, bo no mester machete pa kap e man bo tampoco. Sí, Pero no. viniendo back, pero esei ta bunita kos kaminda bo ta bisa un pueblo tende, si bo traha Sí. sabí, si bo traha konsiente, Bo ta bai dilanti. Bo ta bai dilanti. No, chi wak, ami ta p'esei mi ta bisa, ami di nada skond. Abo ta stens riba politico bo bai dilanti? No, absolutamente ku no. Wak aki, p'esei mi a bisa O pakiko, pakiko bo ta fanatico di, mi ta, mi ta bai pa bo bisa kua koló. No, Pa, pa mi. no deborda. Pakiko bo ta hasi propaganda pa un partido politico? Pa, dis pa Paso, bisa, kon pasobra ami, Bo ta sinti ku e segun mi partido por, vision, si, korekto. mi ta bisa e partido aki. Por goberná bo. Si, anto e por bai. Anto. Wak, ami Ki bo ta semper. buska den e partido? Pa bo pa bo bisa tene, bo ta buska paso bo bo tin amistad ku e politico? No, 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 no. Mi ta, mi ta buska ku e pueblo en general mester ta sali ventahoso pa ora ku e partido ku ami ta vota p'e, si nan tambe vota p'e, anto ku e partido ei den, henter e pueblo mester, no, chi Pero wak mi ta puntra bo, ki bo ta buska? E hende mester tin kapasidat, e mester ta integro, E e mester ta. E mester ta integro. E e mester ta siña. Bo si bo konfia den dje. Sí, bo mester tin konfiansa, anto bo mester por tin pasenshi, pasobra un ta tur kos ta bin djawe bo mañan. Bo komprende? Pero bo mester tin pasenshi. Pero nochi wak aki, si bo mira no e kareteranan no manera, boso tin bèrgwensa di papia over, ami tin gana di papia mes over di e kareteranan. 96 tende, mi sa ku ta ami a tende ku robes atrobe. Hulanda. a primintí Boneiru 96 miyon euro pa drecha kareteranan di Boneiru den dieseis aña. Fo'i dje nan e hendenan sintá aki mester a bisa nan tende ki un tin kuenta di dieseis aña. Bosan ta ban drecha kamindanan aki. Awor aki bosan ta manda mashin, bosan ta sòrg di manda barku ku ku asfalt. Pasan ta manda tur kos, pasan ta manda hende pa siña nos hendenan traha ke mashinnan ei, anto nos ta ban drecha kareter. Nochi na Hulanda mi ta mira nan ta kue un snelweg di trinta kilometer di Zoetermeer pa Den Haag, nan ta kue koi den un anochi tres ban, nan ta bin ku mashin raspe hasi tur kos ku tin ku hasi esei ki mañana mainta bo ta kore riba dje, trinta kilometer. Sí, pero e diferencia ke e ban ei 30 aña pasá e tabata tin bon fundeshi. Aki nos a traha. No, ta p'esei mes, pero mi ke men ora. Nos a traha kamindanan ku tin bon fundeshi. No, nan tin bon fundeshi, ta p'esei. No, pero a lo ménos, p'esei mi ta bisa, nan tin mes hasi den un anochi manera Hulanda, pero bo por hasi hasi den un siman òf dos siman. Kaminda ku bo ta hasi un gran pa. Ey, wak aki, playa pa Rincon ta diesshete kilometer. E kaminda di Broertje te awe, mi a tende yende papia chaka chaka chaka, nan hasi nada. Anto awaseru ta kai, e kaminda ta bira mas hodidu. Pa bo tin ku bai hasi muchu mas tantu gastu pa bole drech'é. Ok. Si kamin di brochi a wòrdu drechá, anto bo ta ku esun di pariba aki drech'é. Awa bo biba bintisinku aña na Hulanda. Si. Kon bo tin ku negoshá ku e hulandes? Miedu? Brutu? No. Ke. Dokumentu? Bon argumentá? Bon Bin ku argumentá. sifra? Kon? Pasobra tin hende ta bisa, esun aki ta muchu moli. Si, si. Nan ta moli no, esaki nan ta papa. Bon, otro ta bisa Clark ta muchu brutu ku nan. Pero ta manera Clark ta bai no. Asina bo tin ku papia ku holandes. Bo tin ku laga e holandes respetá bo pasobra si bo no bini pa mustra bo, mi sa ku bo ta kòrda anochi defuntu Betico Croes ta tin reunion di Gobierno Central. Nan tur ta sinta, e politiconan di Corsou ta ta sinta cu corant, ta papia den sala, Betico ta papia. Bo ta corda di fondo Betico kita sapato bati riba mesa e di ora Aruba ta na palabra bosan ta scucha. Asina bo tin cu haci cu e macamanan. Pasobra ta mesun co, bo ta bay, bo bay para ñe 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 ñe, nan ta sinta tende bo, hari bo, caba nan ta vota, firma tur cos contra di loke abo ta bay busca. Ok, ke bo mester tende Bo mester tende cu kai kai. Kai kai i bin bon dokumentá tambe. Bon dokumentá. Anto awor aki loke ku nos tin manera awor ku Shon Monchi ta bini bèk, ami ta bisa bo, ami na skol semper mi a mira ku karson bisti pero awor ki mi ta mira ta saya el a bisti bini, bin kanga saya, Elvis ta kiko, Elvis ta kua, Elvis ta ki pero bo a laga James keda huntu ku Elvis tur e tempunan kaba ku nos. Bo komprende? Un òf dos partido nochi ku pa ami. Mi sa por ta. Bon, abo ta, bon ta na fabor di un partido so ku e tur sinku? Monchi ta pidi sinku. Mi ta bisa ke ta gan'é. Monchi por haña sinku. No, lei, lei bai, lei bai riba, riba idea. Si. Bo ta haña Boneiru tabata tin antes partido UPB, la ma, no, laat mi kuminsá for su historia. 54 te 69 Partido Demokrat. Si. Shete un te 83 partido UPB. 83 te 87 Demokrat. Si. 87 te 94 UPB. Tin bia ku kombinashon si òf no? Si. 94, 95 te 99 Demokrat. 99 te 2003 ta tin un kombinashon chikitu pa boso prikichi. 2003 te ku 2009 UPB. Dje dje djeinan kuminsá bin koalishon. A bini 2011 pa 15 rood wit blauw. Ben mei a bini Santana ku James ku UPB. Dje a bin a kuminsá 2015 ku Patia. Ku nan di ta kos historiko ku ami te awe mi no ta mira. E ta e ta historiko bèrdat ku kòrá a traha ku bèrdè. Pero ta un kos ku bo sa adelantá bo ta frakasá. Sí, anto bo sa ki ta pasa pasobra e patia no ta tin simia. Dos bio. Bon, einan e 2015 pa 2019 lòs for di patia dje a bini saka stèker hinka stèker saka stèker hinka stèker. 2019 pa 23 nan di awor aki nan a skohe pa stabilidat koalishon UPB MPB. Juist. Pregunta ku mi tin na bo ta, bo lo preferá koalishon òf lo bo preferá un partido so na manda? Wak, na prinsipio un partido so. E ora ei bo ta husga unu, un tin tiramenti pieda of e kos. Ese na prinsipio. Dus en prinsipio ta esei abo lo bai En prinsipio ami lo bai sinku. Lo bo ke pa Demokrat saka sinku. Demokrat saka sinku. Pero mirando Daisy Coffie kon el a aktua te ku awor aki. Riba di MPB distanciá su mes di un banda, keda individual, anto lanta su partido. Dia mi a buta manifestacion den parke, ami a bisa Daisy, prome ke el a lanta partido, mi di kuné, si bo lanta bo partido, ami ta vota pa bo. Dikon mi a bisa asina ei? Pasobra mi sa ku ami, awor aki mi mama ta na mi magta ken, ta ami ta vota pa mi mama. Asina ku mi a bisa Daisy e kos ei, ora mi a yega kas mi a bisa mi mama. E voto di bo ta bai pa Clark, esun di mi pa Daisy of vice versa, Pero esun pero di. hecho de Daisy da mi pone con den pa nos discusion. Sí. Daisy haña dos asiento, un asiento, un ta kita cu si bo bisa wel mi ke toch pa Democrat haña sinku. No, Unico cos. no, pero pero Democrat por haña cuater tambe, ami ta desea sinku, pero e por haña cuater, anto Daisy haña mas ke ta un Pero si bo of ta dos. si e ta haña cuater bo ta duda cu Democrat ta gana anto. No, no, mi no ta duda, pero mi sa mi ta bisa no, pasobra e por sali un posibilidat No, claro, ku ku dor ku ami pensa mi ta bisa bo, ami ta asina mi ta pensa nochi, wani paso mi por bisa tambe Demokrat mi ke pa saka nuebe. Sí. En ta bai. Pero bo ta realístiko. No, bo komo ora nan ta yama mi payaso. Sí. Pacha, pero un kos si mi sa ku tantu MPB ku UPB Ta bai atras? bai atras. Nan mester bai atras. Si nan no bai atras nochi, ami ta dos kos, no, kos serio, awor ki mi ta boli bisa No, ta públikamente. bon. Si e pueblo ki mester hasi e koe bestia. Bo pero prome bo bisa asina. Bai atras, laga nos ban kon ku si sifra. Sifra. Na momento aki UPB tin dos asiento. Si, e ta bai na Bai un. atras, bai atras porque be. E ta haña un so. Ni wanta dos. No. Ok. MPB eigenlijk elekshon pasá e ta tin kuater. Si. Mi ta konta ku Daisy a bai Si, nos ta kuater. partiendo mitar. Nan ta bai te dos. Si. Nan ta keda ku tres. Bo komprende? Anto tin Aliano ku Si, kiko si, nan, si. nan tambe mi ta gun nan un asiento. Bo komprende, ok. Bo komprende? Pero mi sa ku nan ta bai logra. Aha. Bo komprende? Pasobra tòg e ta un otro ko, mi sa ku esei ta bai logra. Bo komprende? Anto. Awor, Bo ta asina sigur, den bo manera di bisa ku bo ta bisa ku Aliano por ehèmpel no ta e logra, pero kon sigur bo ta ku e pueblo aki bèrdat ta manda UPB bèk ku un asiento, dus kita un fedje, i kon sigur bo ta ku e pueblo, tabata di kanda riba kaya, pasobra si mi mira hendenan ku a subi lista di UPB, ku mi a skucha kon malkontento nan ta ta ku e koalishon, òf ku nan tabata malkontento ku MPB. Of nan ta mal contento cu UPB. Si, of nan ta mal contento cu Democrat. No, cu Democrat, esey ta e cos. Esunnan cu mi conoce no tabata mal contento cu Democrat, pasobra Democrat ta na gobierno. No, pero. Nan ta of mal contento cu nan a join MPB, nan ta bay, a bisa mi nan ta bay Democrat. Si. Pero bo ta mi mira nan parece bek na cas na UPB. Si, si, si. Pero wak. Y tin cu ta mal contento cu UPB. Ta na kas na UPB. Ke men, kon sigur bo ta ku e hendenan ku ta rayá votadornan? Nochi, mi mes a bisa e pueblo hopi bia. Abo mes a bisa mi, Si, pero si nan tuma, nan tambe ta kulpabel. Si. E ta bèrdat, pero mi ke men di e pueblo, nan ta parti, nochi ta partimento di kos a start. Ta El start kaba? Mas di el a start. A mi sa di kon nan ta yega serka mi. No, nan ta yega serka bo pasobra nan sa ku abo ta kima nan. Abo ngombre. Bo komprende dikon nan ta bisa ke, mira ki un kompaya a bisa serka mi. Ku ta ta MPB kuater aña pasá. A bin ofresé mi sèn. Di ku den sèn. Pa bai unda? Pa bai MPB bèk? Pa bai MPB. Bai bèk no. No bèk no, pa bai MPB? Sí, pa bai MPB. Mi di ku den bo kabes ta bon. Want bo sa, anto mi a bis'é mesora. Loke ku ami ta bai pidi bo ta 100.000 dòler, anto ainda bo no tin konfiansa ku mi ta vota. Pasobra ora mi bai tras ei tambe ta disidí ke mi ta yena den bo. Abo di ku duna e volmacht. Bo komo den ke mi a hasi? Anto ta e koi einan den stòp. No duna volmacht. E kos ei, ami ke pa nan schaf volmacht af mes. Bo komprende? Anto e ora ei, anke ku manera ora ki ami ta haña volmacht di mi mama, pa mi bai vota p'e. Pero si nan schaf e af, e ora ei mi mama no ta vota, a kaba. M'a komprende, si. Bo No, m'a komprende? kaptau, m'a kaptau. Si, pero esnan ki mester kuminsá, no hachi, pasobra nan ta parti kos tòg. Si. Nan ta bini bo, ey, m'a mira no, wak un prèt aki. Tin un par di kas ku diripiente nan a haña un fèrf nobo. Anto dikon mi sa ku departamento di kos tin pasobra e kasnan aki tin un fèrf no, anto ami ta haña koló bèrdè masha mahos mes. Ata mi ta bisa bo riba kaya ni Si nan a fèrf e kòrau, si e ta bunita? No, e ta bai pa e koló ku nan a fèrf pero e ta bai pa e fèrf mes. Ke mi bo sa kon wak un bèrdè lèg ku tin den un kas asina ta masha bunita pero e bèrdè skur ku bo tin ora bo pasa retònde di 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 Sabana pa bo bai Nikiboko kaya Nikiboko Sùit wak bo man lens bo ta mira uinan. E verf berde ku e bandera ke kon aki, mi a pasa mas kaminda mi a mira e mesun verf ei. Anto kamindanan ku mi ta kore tur tempu, N ta tin kampaña, N ta tin e kolor verf berde asina. Ke mende ta e fabrika òf e lugá ku ta sponsor nan e verf, un kolor verf ta na bo e mesun kolor berde ei. Sí, mi a kapta bo. Bo komprende? Anto wou ke bo ta bai mira kuantu kas na Boneiru ku nan esnan ka haña di verf. Despues bo ta mira cuanto nan a bay limpia cura, lodo ta drenta cura, raca chaca raca, limpia cura, amo por a ketu. Campaña, pero ami ta bisa no, laga nan hacié, pero e pueblo aki tin cu comprende. Ora bo drenta den e hoki ey, kima nan. Pasobra bo sa cu ta corupto, bo sa cu nan no ta pa pueblo, bo sa cu nan ta cumpra, e nochi. Sende telefon pa nos ahi. Cada cuater aña, no. Nan ta bin, e ora nan ke paga bo papel di awa, nan ke paga bo papel di lus, dikon nan ta hasié henter e kuater aña ei? Bin bisa bo fin luna trese bo papel di awa. Pero, No, pero awor pero kiko mi nan hasi? amigu, kiko a kambia? Abo tin, ami tin 45 aña biba na Boneiru, 45, si 46. Si. Abo tin? Fue ku mi seis aña, awor ku mi tin seis dos, ku mi ta 52. Kiko segun bo den 56. a kambia pa loke trata politika na Boneiru? Pa loke trata e parti di parti kosi? Masha poko, masha poko cambia. Te si te problema. Laga Ibi los. Oyente bo ta lia. Papia, bo tin ku sende. Oyente papia bo. Oyente papia bo no? Evers, Evers. Evers, Evers. Ja, wada, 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 wada. Un bon tardi. Papia, dal bai. Si, bon tardi Ibi. No, hopi bon tardi. Bo sa kiko mi a gosa bo? Ki kumba bin show mi ku bo pick-up nobo nobo. E kos ei bo sa bo a bin mustra mi no. Tende ku tende bon Evers. Si. Ku no ta mi so por kumpra pick-up. Bo tambe por kumpra pick-up pasobra nobo nobo. Kore tur hende por, basta nan traha duru be. Korekto mi ke traha duru. Juist. Anto mi ta trahando duru ainda. Si sigur si, anto mas duru. Ebro bo sa dikon mi tabata preocupa? Pa motibu ku bo tabata yam'é nenan ladron. Paso nan por denuncia bo Ebro, anto sera bo tambe. Bon, esei ta, bo wòrdu ku esei ta su responsabilidat. Korekto, ta su, pero mi no tabata ke konosiendo bo. Ah bon. Ever, por ta ku mi no sa, pero bisa e pueblo aki ku bo ta gradua pa un bruder, pasobra. Ki hopi bia un hende no Nan ta wòrdu sa. balotá. Ku bo ta wòrdu kòrobon, bisa nan. Ma bisa nan te kansa, Ibi. Awel oké to. Bo tin pregunta Awel baby? pero e kos Bo ku tin tin. pregunta baby? E kon por laga. Dal bai. Tene ki Evers, laga mi bisa bo no. Ami, e homber ku ta sinta bo dilanti, ku ta entrevista bo, mi ta un homber ku a gana tres abogado, ku a studia lei. Ta p'esei mi ta bisa bo, Evers, tene kuenta, no yama ningun hende ladron. Mientras tanto ku bo no presentá ku nan dilanti korte. Anto e ora esei bo ta haña forsa pa bo por yama nan ladron. Evers, Mi ta masha kontentu ku bo a kumpra un pikòp nobo nobo. Un ta mi ta bisa sa bo mes ta bisa. Bon, bo bo hasi pregunta ainda? Evers, e asuntu tambe ku mi ta tende bo ta papia, mi ta vota demokrat, mi ta vota pa ken, esai ta algu di bo. Pasobra, Ever, esei ta algu no sekreto. Ta bo ta bai disidí pa ken bo ta bai vota. Ami, mi ta gañau, mi ta hisa ningun bandera na mi kas, pasobra mi por. Mesun kos ku bo ta sinti ku bo por, siña e hendenan tambe. Ku nan tambe por. Vota ben ta algo sekreto, anto un libertat ku no tin limite. Pero bo wowo na ojos, ojos, anto no papia ebrio, mi no ke pa bo yama ningun hende ladron mas. Ok, bon. Masha danki. Danki. Bon. Si oyente mas alia? No. Ok. Sea, Ibi, bo sa ke ta pasa ku. Laga nos pone asina aki, mi ta yama nan ladron, pero laga nos pone ku nan nan ta mishi ku koi pueblo. Juist. Nan ta of nan ta of nan ta maneha koi pueblo responsabel. Bo komo ne? I loke mi ke por usa palabra diplomatiko. Pero tin bia tin bia pa bo usa. Oyente bo ta na liña. Sí, bon tardi. Bon tardi, bon siman. Bon, bon siman, bon tardi. Mi a yama pa mi bisa Ebert ta dos di su pasenshi awe ta sinta den programa di nochi pasobra el a konta mi ku pa basta tempu kaba ku nochi a invit'é pero e kos a keda wantá pero e pasenshi ku Ebert a tin awe el a logra pa e ta den e programa ku nochi Ki dia bo ta bin? Ki dia bo ta bin? Si, ki dia bo mes ta bin boy? Si, na boy, si bo tin bia, bo tin biahe pasa buske bo bin ku Tur ora, tur ora mi ta duna el'e for ke ta bai trabou ku mi e ta kana mi ta duna el'e. Si, mi bia na pasa bisia bisita ki Si, mi ta wak un djabiana mi ta mi ta secuestre bin kuné. Si ku mi ta poko e tin poko miedo. E di no secuestre? No secuestre, no, mi ka mende na mo di papia no, pasa buske bin kuné. Secuestra boy. Ora no maximo. Maximo. Si, si, con maximo no. No. Bon, viniendo back dus, bo abo lo prefera un partido so na mando bo ki pa nos mira. Si, pa nos wak. En verdad. Tira men di falta riba otro. No, bo ka bo tira men di falta. Anto bo sa kiko ami ta sinceramente mi ta haña maske ku bo por goberna bo so. Un ehempel mi ta duna awor aki, maske ku baña bo sinku asientonan, bo por goberná bo so, lo mi keda masha kontentu ku bo traha tòg ku e otro un, ke mende pa bo tin e sosten. Bo tin mas forsa. Bo komprendé ke mende maske ku bo por traha bo so, ta bon ku lo bo por traha tòg ku un otro, anto den kaso ke ami ta bisa M 21 ku demokrat lo mi ke mira traha huntu, pero si ta demokrat saka su sinku asiento anto e ke traha su so. Ya, anto e ora e tin ku prueba pasobra Aki ku a trae bo ta husg'é. Pa bo si, bo komprendé? Bo komprendé. Oyente bo ta na liña. Sorry. Oyente bo ta na liña. Ya, bon dia. Bon dia. Ya, mi a sende radio lat, pero m'a tende meneer Evert papia di situacion, servicio ta malisimo na Mariadal. Por duna mi den un shot chikitu kiko ta asina malu? Pasobra mi a pèrdè un pida. Bon, wak ki ta pasa. Ora ku bo tin, laat mi pone asina aki, mi mama a yega den un situashon ku vògt den pia e mester a bai hospital ku ambulans pasobra mi por a kana, mi por a hasi nada mas. E ta na hospital, nan a dun'el un kateter, remedi pa saka vògt. E pianan a kuminsá baha hinchá, ya nan ta ta kla pa mand'é kas. E por ni lanta para te pa e kana. Bo komprendé? Anto despues el a kuminsá ku e ta lanta para ku yudansa, anto e ora e por kana su so ku e vierpoot ku konai. Mi mester a bringa pa tene ideanan pa e sali te ora ku nan ta revalidá. Anto ta fecha riba bien bou bo ta haña bo ku e situashon ke men ta bon. Sigur sigur den zòrg e kos ta totalmente robes. Ok. Oyente bo ta nia. Ey ta Giovanni Salsbach. Tene ke mi tin gana di hasi Ivy mes un pregunta no. Ku ta wou ken ta lanta bandera ma antes ta lanta bandera. So Ivy ta tur partido me kere ku Ivy ta taga awor awor mi mester bisa me kua e tabata ta. No, danki. Wak komandé mi. E di e di laga casa de lanta su bandera. Awor e ta e ta den kon bisa dilema no si tin yu tambe pa lista. Awel si. Awor ke nos tur sa kende kende sin foto pa su yu. Bo ta mi no sa. Si no. No pero lo bisa ta secreto no. E ta secreto pero wak mira ke un hende por tin si mi tin un secreto e ta keda na mi si mi ta divulgue na sobra hende. Si si no Ke meni si ke meni e Si voto pero mi bo bo saka conclusion paso ta su yu riba lista ta voto. No no mi no ta saka conclusion pero mi ta mi ta. Asumí. Asumí ku si ami, mi yu ta riba un lista mi ta vota p'e. Òf si mi no ke vota p'e partido mi ta rekomendá mi yu pa no subi riba e lista ei. Si, pero yu ta grandi, ta Si, pero adulto. no, pero mira ke nos a lanta Di komo nochi. un bòlte. Guarda Di no. komo un bòlte. Di komo ta bisa bo yu mester a puntra bo promé ke subi. A Ba ba pone ku bo tin un yu. Si. Kila di si subi wak riba lista UPB. Nunka subida, en por subi. Pero si e no a bisa bo si. No, ken bisa mi ora ta sorpresa, pero si mi yu, ta un yu so mi tin nochi. Paso, ami ka no traha yen yu ku ta bini sin kria nan. Pero un yu so mi tin. Si mi yu mester bin bisa mi, mi ta bai subi riba lista. Anto, e ta un lista ku mi ta di akuerdo kuné, mi ta bis'é, bo sa ki ta pasa? Dos kos tin. Bo por, Ta bo libertad. Ta bo libertad, bo ta riba lista, pero no konta ku mi voto. Ma komprende. Por, si. Masha fácil. Laat mi konta bo, Joe Biden ku ta presidente di. Si, ta na, ta na Ucrania awoki. Si, mi sa ku e ta awoki. Si, el bai Pero Ucrania. e tabata yuda un señor la en su kas, no? Tur santu dia ku tur kos. Limpia kurá, i be supermerkado, i be dòkter, tur kos. Si. Dia di elekshon, El a bai kore su kampaña. Ora el a yega kasa tardi el a mira e shon su kas dòrná ku bandera di republikano, di kontra partido. E di ku e shon ta kiko aki? Shon di kiko ke pasa bo? E di ku shon pero mi a yuda bo tur e añanan aki. E shon di por ta pero ta un hòmber a pasa ku mi pidi mi vota p'e el a pone bèrdat abo por traha mi vota pa bo. No, a si. Dus loke mi ke ilustrá no kere ku ta outomatis. Paso bo ta mi yu, Sí. anto mi ta vota Mi pa ta- bo. no, no. Bo mester bin konvensé mi komo votadó tambe. Pakiko lo mester vota pa Kon bo? laga? Bo sa promé ku nos sera, bo sa ora ta No, no, pasando aki. sí. Bo sa kiko ami ta bai drumi wak, paso esaki awor ke mi ta yam'é públikamente, paso mi ke pa Nina Den Heyer duna un konseho di voto. Anto fuera di e ta keda na dje ken e ta bai duna konseho di voto. Ke men di na ken e ta duna tur su votadónan e konseho. Anto te kaminda ku ami konosé Nina, Nina si ta un hende sinsero. Anto mi ta spera ku lo e tuma pago serka niun partido, ke men niun ni ningun, pa bai duna e konseho di voto na nan. Pero e mester hasié di su kurason pasobra Nina a hasi bon trabou, Nina si ta sinsero, anto. Ya, kosnan a bai Aki manera den ta bai. aputré, aki den aputré el a bisa solamente loke ta konsehá vota pa hende muhé. Awel, vota pa Daisy Coffie. No, pero ta tur partido tin hende muhé. Sí, pero awor mi ta bisa tur hendenan ka vota pa Nini, vota pa Daisy Coffie. Pero tin mas, e tin mas, e tin mas amiga. Sí, no ta nada. Di otro partido. Pero den e kaso aki ta pa Daisy Coffie, no ningun cosa. Awor, kon, abo ta kore kampaña? No, no, mi no ta hasi ku nai masa. Mi no ke. No, bo ta pega bandera, No. bo amigu Fefe pa kobre ta pega bandera. Ai si, Fefe su kuenta, Fefe ta un payaso, esei ta un payaso. Pero bo bo amigu si, no? Si, nos ta bon. P'esei mi ta bisa bo, no, fuera di politico nos ta bon bon ku otro. Laatste e ta bisa mi, e ta hasi aña, e ta invita mi, mi di no, mi no ta bin pasobra no hende ta venena mi. Ai no, esei ta leu. Ata di, ta e ta bo amigu por venena bo. Bo tin Pasobra rason. bo enemigu mi no sinta bebe ku kome ku ne. Ta amigu ta venena bo. Ok, bo ta, ok. Awor, pero bo ta bai pega bandera. No, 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 mi ta haci niun di cu nan, pasobra wak ki ta pasa anochi. Bo ta confes'é si bo topa un bar sinta. Lo bo kombersá asina fabor di e ideologia di e partido ku bo Mi ta. hasi esei kaba, mi ta hasi esei tur ora. Sí, sí, bo ta. Sí, esei sí mi ta hasi, pero I e dikon. ta, e ta akseptá esei ta Sí, sí, un tin, un nan tin ta. hende bira agresivo. No, no, te kaminda ami, ami ta un hende bisa mi si, ami mi ta vota MPP, bia pasá mi ta bolbe vota pa MPP, mi di ta bo, ta bo derecho. Sí. Pero bis mi ta bisa bo, pasobra mi ta splika bo, bo sa tende e reunionnan di Eilandsraad? No. Bo komprende? Ki mende nan no sa kiko ta pasa den reunion di Eilandsraad. MPB mi ta MPB mi ta keda. Si, bo komprende? Ki mende ta mesun koko nos a yega i bisa no, hopi aña pasa mi ta kòrda aña 83 dia ku demokrata gana. Si. Ta tin un kos nan ta bisa un fruta ku ta bèrdè si si e no hecha nunka E por ke ta berde? Ya. Ke men di ku bo mira e ideologia ei ku bo ta ta berde ta yega un kaminda ku bo ta mira berde no a resulta paso e tin ku hecha. Si. Entonces bo ta bai sea ta hel ta di fruta blou. Abo yega mira fruta blou? No. Awel hel kora bo komo di no si si. Awel konto. Bo ta bon politico. Awel si. Abo ser aki. General, kiko lo bo konseha e votadó ku ta skucha bo? Te por ta kua kolo e ta, No. Bo sa kua kolo e ta. No. Ki bo ta konsehé? Mi ta konsehá nan. Ki bo ta bis'é wak? Wak e programa di gobernashon. Anto e mentalidat di esun ku ta presentá e programa di gobernashon. Si bo tin esei, husga ku bo konsenshi. Anto si un otro ku bo no ta ta kere bai vota p'e ta ofresé bo komi ta bolbe bisa, ora bo drenta den hòki ta bo ku bo konsenshi. Danki. Nos ta ser'é ku nos lema di tur dia, Abo ku tin derecho di vota, bai vota. Abo ku ke pa nos vota pa bo, stòp di gaña. Stòp di gaña, sí. Su bo a gaña sufisiente kaba. Te mañan Dios ke. Mañan nos tin delegashon di Partido Demokrat serka nos. Nos sa ta ken, nos ta lag'é abrí pa nan mes bini nos ta entrevistá loke bin. Te mañan. Mi ta Dios ke. kontentu mi ta huntu ku boso. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña. Abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.